bukan terowongan biasa. Ini adalah Cawe Tunnel di Danau Dianci, Yunnan, Cina. Desainnya unik. Kendaraan melintas di bawah permukaan air, sementara kapal dan perahu tetap bisa lewat di atas. Revolusi teknik sipil ini menyatukan dunia darat dan perairan dalam satu jalur, tanpa saling mengganggu. Inilah contoh nyata inovasi infrastruktur yang tidak hanya canggih, tapi juga memukau secara visual.